batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب القبر، وقنا عذاب الحشر، وقنا عذاب سكرات الموت. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Allah Rabbul Alamin, tui húdaye Allah somosto ummote Muhammadiya morhumin ólor gunáh tare maf gorí don Allah. Allah, ze duwán niki hayate asé Allah, fottí ekzonore imanor uore estekamot táibar toufik nosib goron Allah. Allah, somosto musolman ókkolor perecani, zedún perecani ólor musolman ólor uore perecani asé, tarar perecanire tui húdaye Allah perecanire dur gorí don Allah. Allah, zedún hájotmon asé Allah, hájotmon ólor hájotore fura gorí don Allah. Ó Allah, zedún mozlum ókkol asé, tarar uore Allah tui húdar rahmot, salamot, borkot nazil goron Allah. Ó Húda, tui húdaye Allah, zedún niki Allah musafirór maze asé de asé Allah, fottíek musafir ólore Allah, musafirot asé de tarare Allah, somosto sontorasi ólor sontorasittún hefazot nosib goron Allah. Allah, ducmoni ólor ducmonittún hefazot nosib goron Allah. Ó Allah, tui húdaye Allah, fura musolman ókkolore Allah hefazote Islamor zimma bonibar toufik nosib goron Allah. Ó Rabbul Alamin, Allah, Arkan decór mozlum Rohingya hodin Allah, Allah, 70 bosór agor lóti Allah zai zulumor cikar. Allah, tui húdaye Allah, Arkan decór mozlum Rohingya ólor uore Allah, tui húdaye raham nosib gor Allah. Ó Húda, tui húdaye Allah, Allah, añárar zin niki Sheikhul Maqulat wal Manqulat, Imamun Nahwu was Sarf, Hozrot Allah Maulana Mushtaq Ahmad Saheb Hafizahullah. Allah, añárar ziba niki Allah commander, Allah Amire Muhtaram Hozrot Allama Hafez Maulana Abu Ammar Jununi Hafizahullah. Allah, tañí tar muttabin ól zin niki Allah, Allah, ze tara, ítara ziyán niki Allah gereftaror cikar óiye Allah, tui húdaye Allah, hás gorí Bangladecór Allah, Bangladece añárare Allah astóro diye, añárare háriye kor Allah modot goijjé Allah. Allah, tui húdaye Allah hókkor uore Allah, tarar uore raham háibolla toufik nosib gor Allah. Ó Húda, tui húdaye Allah, Allah, tui húdaye Allah, tarar uore Allah asani surot de hárima rahmot salamot Allah, tui húdaye nazil gor Allah. Ó Húda, añárar Arkan decór maze Allah, hoto kisimot zai zulumor cikar ore gorí, Allah, ma kulottún nizor fut zendore Allah loiyore Allah zai zulum goríyore 70 bosór age lóti. Ó Húda, gair koum ókkole zai zulumor cikar goredde Allah, tarar bodolare loibolla buli Allah, añárar ma boinain ókkolor forodar lehásore goríbolla buli ore Allah sinare diyore. Allah, tara ze jaman niki tiyaiya ze Allah, tara mosaibor maze foijjé fán lager Allah. Allah, tarar kosurire maf goríyore Allah. Allah, tui húdaye Allah, Bangladecór sorkar óite Allah, pablik ólore Allah, tui húdaye raham gorí de Allah. Ó Húda, añára hók edde nahók Allah, batel edde sóiyi, yíanore tamiz gorí no farir Allah. Allah, tui húdaye Allah, hókkore Allah zahér gorí, batelore Allah mithai felon Allah. Ó Húda, ahéri foriyad Allah, añára Ruáingga zatittún Allah usila honó kessú nái. Allah, tui húdaye Allah usila diyos fán lager Allah. Allah, tui hóde Allah, Bangladecór sorkar ólor hañsé Allah añára onuród gorí. Allah, tarár uore rahám dil goríyore Allah, tui hóde joldi tún joldi rahi surot de éilla bebosta gorí don Allah. Ó Húda, aziya tor nai Allah, héstan nai, nizor héstani wotonore hárai dec bidecór mazé Allah fori. Allah gamur fuçó félai félai amodoni goródde foicá iínor bútottún Allah hoto saájjo modot hoto baiyinde Allah. Allah futur zire nodiyóre, nizor ruúre nodiyóre Allah aziya kurbani gorédde. Allah kessúye jane, jan loiyóre kurbani goré, kessúye mal loi kurbani goré, kessúye hotá loi kurbani goré, kessúye holom loi kurbani gorér Allah. Allah, tui hóde añárar mehénnotore kobul gorí lon Allah. Ó Húda, ahéri foriyad Allah. Allah, maa boináin ókkolore ijjotore Allah lutmat goríyore Allah. Ó Húda, aziya ulamaye keram ókkolore cóhid gorí, murubbiye keram ókkolore Allah ostor mari cóhid goríyore Allah. 70 bosór age lóti Allah zai zulumor cíkar gorí aij foijjonto Allah. Zai zulum goitté goitté Allah nizor woton foijjonto loi félaiye Allah. Ó Húda, tui hóde Allah, añáráre Allah mujahid banaiyóre Allah Arkan decór azadi loibálla buliyóre roktore dibálla kobul gorí lon Allah. Ó Húda, ahéri foriyad Allah, tui hóde añárar amire muhtaram muhaddis sábore Allah muttabinor ze tará niki Allah aziya Bangladecór mazé Allah ziyán gereftari goijjé Allah, yián mazé tui hóde joldi Kélaite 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 maitte maitte Rohingya koumor dase kabel kabel híro ókkol maitte maitte. Ó Húda, añára Allah last-e Awami Ligor hókumote Allah Hozrote Pegambar Húda sallallahu alaihi wasallam zedún bálai sai Allah iín añáráre dan gorón. Last-or mazé aiyóre Yunusor hókumot ailó. Beci cúndor Rohingyare dase lifoni dilo, kemot aiyóre dase dhoilla bodhilla hotá ókkol hoilo, bácon ókkol dilo. Rohingya koumore ebbe duniyar muúntu buhol loilo kiyólla, thiañ bec bec háibolla. Aziya aiyóre duniyaittú faddine nokuladde.